O le launga i le suafa mamalu o le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le ngang sa. Mau al matua o le launga, mai le tusi sa faitawina, mai le whengainga tuai, te uteronome lona mata upu e ono, a u whiriwhiria le whai upu e ono, ma le fitu, e whai ma matua. O te faitawina whapea. Ia iai fo i lau loto o upu nei o te whai atuai ia te oe i le aso nei. Ia e matua o a oso o ai i lau whanau, ma ia e tau talatala ai. Pea e nofo i lau fale, pea e savali fo i le ala. Pea e taoto, pea e tūlai fo. O le manatu au tu o le nei aso e tusa ma le whasinonga le tusi whaitau aso e whaitawina whapea. O le ainga le no fuanga o lo iai le loto. O le ainga o le no fuanga o lo iai le loto. Home is where the heart is. O lo o tātou iai pea i le vai aso whaitaunga o tusi pa ia o lo o wha autuina whapea. Wha aunu ua ma le ainga. Wha aunu ua ma le ainga. Exile and home. O le autua ma whauwhaunga o le nei vai aso e tusa ma le whasinonga le tusi whaitau aso. O le ala i le ainga. O le ala i le ainga. The way home. O le moanga ngana ua masani ai le whaalongo. Pe a tau mea nei o ainga. E whapea. Po whea lava e a ngā i ai. Po o sasae, po o sisifo. E sili lava le ainga moni. A wā o le ainga. O loo iai le loto e pei o na iai le manatu au tū o le nei tae au. East and west, but home is best. Because home is where the heart is. Manatu ale nei whai tau lo loto. Au lai titi. Te mileo, pato ase fulu ma le lua o tau sanga. Tua lo a inga mo mātua i sa whai. Au saua wa onga i e pia. Te mileo iai le a onga le Leififi Intermediate School. E su e mai ai ta maiti mai se vaenga mai malifa apia primary ia o leisi vasenga pe lua vasenga e su e mai ia o ngai tua manu i tua ia fa manu ina lan su e mai savai ina mai taimi ia alu ese mai male a inga masaulo nofu a onga ine ia pia ma a onga ile a onga lea e tasila leo foi tau na u mauaina mai taimi lea le a onga lea o le a onga e sana e whaasa moa te ululo i tonu o le loto a le a onga ia sana e tautala whaasa moa tauna e tautala wha Peritania so tai le ngana Peritania ta maiti a onga mawhai a onga a e tau maua o e tautala whaasa moa ia ua e vele vao le afiafi pe atu ua le a onga ia telefo i ala ngā upu wha Peritania ta maua mai i lea taimi e tasila le ala ngā upu e le mawhainga ngalo ta te mana tua pea aisea a wafo i leta te la ititi o leta to a talu ese mai malota a inga o ta la ititi la e yelo ta mawhau ta te fia nofo pea i talane o ta mātua ia le ua ave ese mamau mai ta ita i le aong ia ta te nofo ala ma ta mawhau sa o le leile fo i tau lea east and west but home is best
O le ainga e atoa ina iai le fale malona ano fale. O le fale ua nā o se no fuanga e mapu iai. E fausia i lau papa si maa mau o mea. A o le atoanga o le fale o lona ano fale. O lo o iai le mafutanga e fusia i le mafanafana. E fusia i le alofa. A toe wha upuina o le fale ua nā o se atingi pusa. An empty container. A o le ano fale e whaasino i mea o lo iai tonu o le fale. The contents inside the container. O le ainga o se no fuanga e o lai le alofa. O se no fuanga e a o matapu e ai le ola tupu a e o whanau. O le malu e toto ina ai le whatuatua. O le mea ua mauti noa i nei aso. Ua tele fale ua nā o ni atingi fale. A ua mou atu ma le eto e vaia le tā ua o le ano fale. Ua nā ona tumu i mea fale ma te unga mātango fie. A ua le aise alofa. E tumu i tangata a ua le aise atua. O Israelu o le ainga. E mafanafana ma ta oto ai le loto ma le fatu. Pe a fai e loto lotoi ai le atua. I lona o ngā totonu ngā le mu. Ai tupu ina ua matau i le atua, mata i alaina e ana tū la fono. O le vaenga tonu lea o lo tau mawhai le au nā le atua Mose. E toe wha manatu le nuu e pei o na sā tātou whaitauina. O le tusi o Deuteronome, o le tusi lona lima lea o tusi o tā ua, o tusi o le tū la fono. O ulua i tusi e lima, o le tusi pa ia, o le Pentatuk. O tusi nei o lo tā ua o tusi a Mose. A wā e whapea le tala, o tusi na tusi e Mose. A o le upu Deuteronome, o lona winga, o le au mainga whaalua o le tū la fono. Po le toe whaamanatuina o le tū la fono o le atua, lea na ave i lona nuu. E pei fo i ona ou tau whaamatala ina atu. I lau la unga o le tātou au leo leo i le ulua i asusā o mawai atu o le māsina le nei. A manatua le tala whaasolopito o le nuu o Israelu. Ele i leva lava o na sosola ese le nuu mai ai kupito. Pe tusa o le tolu māsila talu ona i le vao. Ai tu uloa i ai e le atua papa maa o le tū la fono ya Mose. I lunga o le maunga o Sinai po le maunga o Horepa. O tū la fono e lima taitaina ai le ngā solonga o le soifuanga o tangata uma. Mai tū a inga uma o Israelu. Le nuu sa alu lava le tangata ia i le amatanga o le malanga. Lea ua manatu le atua e tatau na au maia le tū la fono. E tāpa sa ina ai matai ala ina ai le malanga. Ina ia malanga mato ese a nuu poto lona nuu filfilia. Ua taa milo solo i le vau. Ma o lea ua lata ina maea le faa se fulu tausanga talu o na faa taa milo. Ua toe lava o se anga o na tau nuu lea
i le nuu folofolaina. Ai ua toe tuu e mose le kopi o le tulafono i le nuu e tā pena pena ai mo le ofi atu i le nuu o kanana. O le winga le nā o le Deuteronome, o le toe tu ina atu o le tulafono, o le toe whaamanatu fo i lea i le nuu, ina ia tautua nā le ali i lo lātou o tua, pe ano fo ia lau ele o kanana. Wa manatu mose, o se mea ua tatau, a wā ua tele ina oti le vao, na iai le nā taimi, ua tele ina oti le vao tangata na iai i le taimi na tu ina mai iai mua mua o le tulafono e mose, ona o le tau mui mui. Ai le ngata i lea, o le tasi le nei o vai inga tele o le tangata soifua, o le loto ngalo, po le a lava le lei o le mafaufau o le tangata, e iai lava taimi, e ngalo ai se mea ia te ia. A musu fo i e faise whaatonunga, e mawhai fo i o na alo vao, ma alo to ele pe whaatafa fo i le ata o le niu, mawhai mai wa ngalo. O vaenga o le soifuanga, e taa tele. Ai mai se lava pe a whai e maua e le tangata manuia, maola i se o langa fi le mu. E maasani lava o na ngalo le pongai o manuia. Maasani au na ngalo le atua le pongai o manuia. Lea o le a ngai kanana. O le nuu whai mai e tafe ai le sua susu ma le meli. O le nuu o wha manuyanga. Lea e whai mai mose. Isara e lue. A watu ia ia te oe o ai e te tele ma le lei. E tele i whaia. O whale fo i e tūtumu i mea le lei uma. Na e le wha tūtumu ina. O vai eri fo i e tele i e lia. O tō vine ma o olive. E tele i te tō ina. Aua ne i ngalo. A e ai. Ma e ma ona ai. Ia oe ne i ngalo ia te oe. O le ali na au maia oe. Na ile nuu ai kupito. O le mea sa nofo polonga ai. I oe. O manuia e mawhai o na ngalo ai le tangata le atua. O le na ia foai. Ia manuia. I le tali tonunga o Mose. O le a inga o Israelu. E manuia ma avea manofoanga e pele i le loto. Pe a whai e o ngā tonu le atua i le ola. Whaafofonga fo i upu olo. O le whaamanatu. Israelue whaalongolongo maia. O le ali i lo tātou atua. O le ali i e toa tasi lava. Wasila fia le lei Mose o kanana e tele tama i atua. E iai fo i tangata Israelu o le atali tonu i tama i atua nei. O le mafuanga fo le na lātou whai ai le povi auro ma ifo i ai le vao le taimi a o alu Mose au mai le tula fono mai le atua. A whaila o lea na lātou whaia le povi ma ifo i ai. O lona winga, e whai ngō fie fo i lao na lātou tō sina atu, i le anoa noa i o mautama i atua o kanana. O le ala lea o le whaamalosi, ma toe a watu le tua lalo a Mose i le nuu ma whaape atu. E tasi lava lo tātou atua. O le atua moni lava ia. O le atua lea na whaasa o loto ina o tau mai ai kupito. Ma vae lua ina le sami ula ula.
ai outou sa vavali ai. O le atua le nā na whaia le langi, ma le lalo langi, ma mea uma e au fia ai ma le tangata. O le atua e tele lo nā lofa. O le atua whai vāwenga. A o le atua e mawhai o na tali mai ia o tau tālo sanga. O le atua e la ngona la au tau wala au atu ma whaafafonga mai. A wae nā o le paule nā o le atua e ola ma o lo soi fua pea. O le atua le nā e tau ono tau walo lofa ma o tau loto a toa, ma o tau wanganga a toa, ma lo o tau ma losi a toa iai. O le atua e whaavai ai a inga, lea e whai mai le tū la fono, e ta tau na o a o so o ai lau whanau. Ia fia fia e tau talatala iai to tonu o tau a inga. A o i se malanga i lunga o le ala, ia fia fia e wha soa ai. A tā o oto i le pō, ia mana tu natu iai. I le tū i lunga po o le nofo i lalo, i le alu po o le sau, ia awane i tea, ma le ngutu. Ia pale i le ua, ia fusi le ulu, ma ia tusi fo i pou ma pui pui o lau fale. O lona winga, ia whaavae ai le soifuanga ma le o langa a toa le tangata. Ia e tau tala ma e sau noa. Ia au mai ai le fina ngalo o le atua. Ia au mai ai le alofa. Ia au mai ai le whamaoni. Ia au mai ai le whai mea tonu o le atua. Whai mai e tau siusi tu la fono. Ma polo a inga uma le atua. O oe, ma lou atalii, ma le atalii o lou atalii aso uma o lou o langa. O lona winga, e pei o na wha solo le ngafa o le ainga, ma i lea tupulanga i lea tupulanga. E wha pea fo i o na tu wha solo atu iai, ma tu la fono. Ina ia ola ai le whanau o lo tutupu ae. Ma tupulanga lalo waoa le ainga. A o a o maola i tu la fono se ainga. O se ainga i tu mau ma whaau au pea manuia. E uma atu isi, a e tu wha solo ma isi. E wa aia pea ma tofo pea i manuia e le ma vai. O lona winga, o le fina ngalo o le atua, ia le ngata ia manuia oe, a ia tu wha solo i lau whanau, ma whanau o lau whanau. A tupu ia mea uma, ona wa aia leo le ainga moni. O le ainga e mawhana whana, a o ainga ia o lo tau fia le loto. O le winga fo le nao le manatu au tu o le nei aso o lo whapea mai. O le ainga le no fuanga o lo iai le loto. Home is where the heart is. Tali tonu o lea fo i se whamalosi le tala le lei mo i tātou le nei tai au. O le tua lalo a Mose i le nuu o Israelu, a o le i ulu fale i kanana. O le tua lalo fo i lea mo tātou. O le atua o Israelu. A wā o le atua o Israelu, o le atua fo i le nā mo tātou. Whai mai Mose i a Israelu. Ia ea lo whaatu i le alii lo watua ma lo loto atoa. Ma lo wanganga atoa. Ma lo ma losi atoa. O le whi au fo le nā mo tātou. Na ia atoa toa lo tātou walo lofa i le atua. Mana tua. O polo a inga nei a Mose i a Israelu. O lo wha vai ai se tasi o mea tā ua
i le o langa o le Israelu e o mai lava i le teimi nei. E pei fo i ona whaamatalaina le au su e le tuspa ia. Whai mai o se tamai pusa ua whae ingoa ina o le mesusa. O le tamai pusa le nā. O lo tuu ai to tonu se ia tā ai. O lo iai upu o le palakalafa a toa lea na tātou whaitau ina nei. O le ngoa le palakalafa le nei le whae e peru. E tau o le shema. O lona winga o le whaalongolongo mai ma whaia. Listen, hear and do. E so se whale nofu ai se Israelu. E whaapipi ai lava le tamai pusa le nei. Po le me susa i le vāo pou. E whaapipi le lima e pei o se wats. E fusi fo i le ulu e pei o se pale. O le whaailonga i le tangata o le whengainga ma le atua. E taluai ono tātou tangata o le whengainga fou. E le mo o mia la e tātou se me susa. Ai mo o mia e tātou le whaatua tua. Au wā o le whaatua tua o le whaailonga o le tangata kerisiano. Mana tua, o lo alu le tātou malanga e a ngai kanana fou le langi. O le taimi le nei, o lo whaataa milo milo ai tātou e le atua. E tofo ina ailo tau whaatua tua, ma lo fo i whaatua tua. Aua nei ngalo. E le fina ngalo le atua tātou te malanga i se au wala puu ma le whaingo fie. O se awa noa e tapena masau ni ai le tangata. Mo se wha moe le lei o lo ta oto mai luma. Pei fo i ona ou tā ua taluai le wha soa mo le wha nau le amatanga o le vai taule nei o le leni. Lea e wha ingoa e le katoliko o le whaanga fulu po le whas fulu aso. Wha manatu ai ma manatua ai le sauni uni ato Yesu mo ona puapua ngā malona wha sato roina. Wha pia fo i le whas fulu aso sa le tau mawha i le ali i o Yesu. Hau wha o soina o ia le tia apolo i le vau. Hau sauni atu mo lana misiona po lana ngā luenga na fio mai ai le lalolangi. O lona winga, e te tau lava o na whaataa milo milo, ma sa i mai tau ina lo tau alofa ma lo nei fo i alofa i le atua. A le mafua anga lea na toe ave ai lava e mose le kopi o le tū la fono i lona nu. O le toe wha manatu na mafua ai le tusi o Deuteronomi. O mose la e na o le whaalua o na ave o le tū la fono. Ai o Yesu e au mai lava i aso uma ma taimi uma le tū la fono. E wha manatu mai pea lava pea le tū la fono ma le polo inga sili. Na ia tātou manatua le alii ma tātou sāwa vali i o nāla. Ia tātou walo lofa i le atua ma lo tātou loto a toa. A wā o le atua na mua i a lofa mai. Ai wha pewhea na wha i loa tātou o lofa i le atua. E i loa i lo tātou whaia o ana polo a inga. Tātou ngā lulua e whaola ma ati na e le lotu. Tātou loto te tele whaatū lona mālo le lalolangi. Tātou soli muri a ao i whaataita inga o lona so i fua. Ma o tātou wā mio wha Yesu. O tātou o le ainga o le atua i le lalolangi. O le mea moni, o le nā ma le laina tūlanga, ua iai nei vai tau. Ua o ia le loto i fale, o le nofo mātua ma whanau. Ua le o toi malu, ma ua ma mao lava ma se nofuanga o lo iai le fatu, ma le loto e tusa ma le whiau o le nei tai au. Tasi lava le mafuanga. Ua ngalo i le ainga le atua. Ua le o toi tau tala ai le ainga i le alofa o le atua.
ua tau mamao le ainga ma le soifua mafuta i le atua. Ua ese mea tau talatala ai. Lea ua toe wha manatu mai. O le ainga ma le nofuanga o lo iai le loto, ma le fatu. O le nofuanga o lo moli mauina ai anga ma mio wha a Yesu. Le kale sia foi. O se ainga e nofu ai le loto. Pe a whai e moli mauina ai le whealo fani. Le ngā lulu e whaatasi. Le whewha ma ngā loai. Le loto maua lalo. Ma le alofa. O whaai longa o le atua. O lo o ngā tonu le loto i whale o se ainga. O Yesu Keriso le whaavae o ainga e mau ai le loto. A wā o lona maliu ma lona toe soifua manu malo mai. Le oti ma le tunga mau. O le wha moe moe ia toe whaatasi le atua mai tātou o lona ainga. Pe a whai tātou te avea o ia ma poutu toa o lo tātou wola wha le ainga. Tu mau le atua le viinga, nei maso umai o le whaavavau lava. Amen. La tātou toi vi atu le atua i lona viinga se lau ono sful ma le lima. Se lau ono sful ma le lima le viinga o le atua.